Oke, sebelum itu selamat pagi dan salam sejahtera kepada Cikgu Chris Wedel. Terima kasih karena dapat bersama dengan saya pada hari ini. Sebelum tanpa membuang masa, saya akan mengusulkan beberapa soalan untuk wawancara ini. Pertama sekali ialah apakah latar belakang Cikgu Chris Wedel? Terima kasih Jackson karena terima kasih memberikan peluang saya Jackson berwawancara. karena Latar belakang saya memberikan peluang saya nama untuk saya Chris Wedel, berwawancara. berasal dari Sabah Latar dan belakang mengajar di Sabah di saya, pedalaman. Sekarang saya nama saya Chris bertugas Wedel, di SMK Nambayan berasal dari Sabah dan mengajar di Sabah di pedalaman. Sekarang saya bertugas di SMK Nambayan Tambunan. Dalam bidang tugas yang saya dapat di sekolah yang pertama ialah mengajar pendidikan jasmani dan kesehatan. Dalam bidang tugas yang saya sains. sekolah yang pertama ialah mengajar pendidikan jasmani dan kesehatan. Yang kedua ialah mengajar bidang sains. Tugas yang saya telah diberi oleh biasa. Diberi tanggung jawab oleh pengelola ialah melatih tugas yang saya telah diberi oleh dan diberi tanggung jawab oleh pengetua ialah yang ada di melatih sekolah kami lah. murid wakil sekolah dan wakil negeri yang ada di sekolah kami lah. Tugas yang sangat berat lah untuk olahraga sekarang sebab bersifat baru-baru kita masih pada pendidikan. Tugas itu sangat berat lah untuk sekarang sebab baru-baru Oke, terima kasih kepada Cikgu Chris Wedel. Terusnya soalan, apakah faktor yang mendorong beliau menjadi guru? Faktor yang mendorong saya menjadi seorang guru ialah dari segi minat dalam diri sendiri. Yang mendorong saya menjadi seorang guru adalah memang ada minat dari segi minat dalam diri sendiri. Dari yang sekolah menengah lagi memang saya minat menjadi seorang guru lah, cita-cita menjadi seorang guru. Kemahiran itu memang ada lah. Perlu adalah yang kita minat. Bila ada minat, saya memang minat menjadi seorang belajar guru. di universiti yang ada pendidikan. Seterusnya ialah apakah ciri kepribadian seorang guru yang berjaya? Ciri seorang guru yang berjaya, dia yang paling simpel dalam diri adalah ada 6. Yang pertama ialah seorang guru teladan yang mengambil berat tentang pelajar. Seorang guru ini mestilah ada dia mesti ada sikap yang ingin tahu dan mengambil berat terhadap pelajar yang kita ajarlah. Contoh mengajar dalam pendidikan jasmani, kalau pelajar itu ataupun murid itu dia ada masalah, kita kena cari untuk menyelesaikan masalah pelajar itu dalam sekolah, bukan di luar. Dalam sekolah, contohlah pelajar itu dia ada masalah kesehatan, tidak dapat melakukan aktiviti tersebut masa kita mengajar PDP lah. Kita akan cari masa yang sesuai untuk dia belajar kemahiran itu tersebut. Silibus lah yang kita ajar ikut kita punya RPS lah. Jadi kita jangan abaikan tuh pelajar tidak mengikuti penuh pelajari kemahiran pada hari tersebut. Seterusnya
pengetahuan dan kemahiran seorang guru, mesti ada pengetahuan dan kemahiran. Ini dalam kepakaran kita dalam mengajar subjek, perlulah mengurus dan menyelesaikan masalah lah. Setiap masalah yang kita hadapi, kita tidak akan lari daripada masalah. Sepanjang PDP ataupun sepanjang kita mengajar, sentiasa ada masalah. Jadi kita akan belajar atau pandai mengurus masalah sehingga selesai, supaya tidak timbul lagi masalah yang lebih berat. Oke, yang seterusnya hasil kerja kita perlulah sentiasa diperbaiki. Kita akan tinggal hasil kerja kita. Kalau ada kurang, untuk seterusnya kita kena perbaiki seiring dengan pendidikan negara lah yang kita kena ikut betul-betul. Oke, yang seterusnya adalah komunikasi. Komunikasi adalah sangat penting dalam mengajarlah, dalam mendidik ataupun mengajar. Komunikasi yang jelas diatas kepada kita punya murid lah, supaya murid senang paham apa yang kita cakap lah ataupun kita ajar pada masa itu. Komunikasi adalah sangat penting. Oke, seterusnya potensi kita untuk meningkatkan kita punya kemahiran, kita punya inovasi, grade dalam PDP lah. Sentiasa kita meningkatkan kita punya potensi. Jangan bila kita dapat ini, kita maintain dalam itu. Kita kena ada sikap diri untuk sentiasa meningkatkan kita punya potensi dalam pengajaran, dalam kita punya pengetahuan lah. Yang seterusnya ialah sumbangan kepada pendidikan negara. Macam mana kita memberikan sumbangan kepada pendidikan negara, yaitu kita perlu mencari peluang untuk memegang yang apa diamanahkan oleh pengetua dalam PPDK, apa yang dia beri tanggung jawab kepada Anda, haruslah memegang tersebut supaya dia lebih, kita punya apa yang tanggung jawab kita diberi itu adalah dia ikut yang kita misi ataupun visi yang kita perlu capai. Oke, contohlah dalam yang sekarang di Sukan, jadi bila PPD beri satu tanggung jawab untuk berlatih atlet untuk mewakili lah, jadi ada jadwalnya, kita kena ikut betul-betul. Itu adalah sumbangan kita untuk sekolah, untuk daerah ini lah. Oke, itu sahaja untuk. Oke, ciri kepribadian yang perlu ada pada diri seseorang sebelum masuk dalam bidang perguruan. Contohnya kami sekarang ini. Oke, untuk seorang yang bakal menjadi seorang guru ialah personality guru, memainkan peranan karena ia mempengaruhi pengajaran dan pembelajaran. Personality guru sering menjadi perhatian pelajar-pelajar sekarang. Jadi bakal guru haruslah betul apa yang ataupun kita kena belajar betul-betul dari awal lagi. Personality guru sering menjadi perhatian kepada pelajar-pelajar. Guru yang punya sifat sabar dan sangat tinggi, itu adalah yang baik kepada guru. Dan apa tuh? Oke, maaf. Untuk yang bakal guru ini kita kena belajar untuk punya tepati masa, membuat kerja. Paling penting adalah tepati masa. Kita kena selalu tepati masa. Kita buat RPH lah. Buat RPH untuk melancarkannya PDP.
Seterusnya ialah belajar untuk menjadi seorang guru yang rajin. Rajin ialah orang yang tidak mengabaikan tugas ataupun tanggung jawab yang diberikan. Jadi kalau sudah diberi amanah ataupun tanggung jawab, harus lakukan dengan betul-betul. Dan seterusnya ialah kita akan tanam dalam diri kita sebagai guru profesional haruslah menampilkan kepribadian itulah seorang guru. Yang pertama yang orang boleh daripada luaran diri kita, kemasan diri, sikap untuk menghormati, haruslah ditunjukkan pun belajar dari awal untuk supaya bila kita masuk ke bidang perguruan betul-betul sudah menjadi pekerjaan, kita akan terbiasa dengan apa yang kita buat yang sekarang lah. Jadi tidak menimbulkan sebarang masalah apabila sudah masuk dalam bidang guru ataupun sudah mengajar di sekolah. Oke, itu saja. Oke, seterusnya soalan yang kelima. Apakah ciri atau sifat yang Cigu rasakan perlu disemai untuk menambah baik kepribadian seorang guru unggul? Oke, untuk menambah baik kepribadian seorang guru haruslah mempunyai sikap yang kreatif dan inovatif, membolehkan guru itu mencapai prestasi yang tinggi lah. Bila dia ada sifat yang inovatif, kreatif, dia akan boleh memainkan peranan dalam pengajaran kita lah sepanjang kita mengajar. Seterusnya ialah sikap kreatif dan inovatif yang ada pada guru itu akan mewujudkan pengajaran guru yang lebih menyeronokkan, diminati oleh pelajar. Bila kita sudah diminati oleh pelajar, dia akan meningkat ataupun hasil pengajaran lah, dia tidak akan menimbulkan sebarang masalah selepas belajar itu lah. Jadi kita punya hasil daripada pengajaran itu tercapai apa yang kita mau. Oke, secara tidak langsung dia mempengaruhi pelajar untuk terus belajar. Dia tidak akan konten kelas, tidak di sekolah. Jadi individu yang mempunyai individu yang menggelar guru perlu sentiasa refleksi dan kritikkan diri. Sentiasa kritikkan diri, fleksibel. Kita akan jika ada pelajar yang terbaik dalam PDP kita lah. Oke, itu saja. Oke, sekiranya ciri kepribadian guru yang perlu ada pada seorang guru, maka kita beralih pula pada apakah ciri kepribadian yang tidak sepatutnya ada pada seorang guru? Yang tidak sepatutnya. Ini yang selalu ditimbulkan bila sudah menjadi seorang guru. Dia mengabaikan tanggung jawab dia sebagai guru. Itu dia tidak masuk kelas, dia tidak menepati dia lebih pentingkan dia punya lebih mementingkan diri sendiri daripada tanggung jawab dia. Contoh dia keluar daripada kosan dengan kata yang lain itu dia
melepak tempat lain. Jadi dia tidak masuk di kelas. Yang kedua ialah tidak melakukan tugas yang diberi. Tidak tugas. Paling ramai ataupun kebanyakan guru selalu dia tugaskan, jadi dia abaikan tugas yang perlu disiapkan lah. Dia perlu kebanyakan lah yang kita dapati dia lebih diri dia sendiri untuk berehat, padahal tugas yang diberi itu belum siap. Jadi itu tidak menepati keperluan lah dalam pendidikan. Jadi apa yang sepatutnya kita buat ialah kita utamakan dulu tugas kita, baru kita pergi kepada pengurusan diri sendiri. Itu saja. Oke, terima kasih kepada Cikgu. Seterusnya soalan ke-7. Apakah harapan Cikgu tentang kepribadian akan datang? Contohnya kami yang akan menjadi seorang guru pada suatu masa akan datang. Oke, harapan Cikgu untuk bakal seorang guru ialah minat itu jangan hilang. Minat itu sentiasa dipupuk dalam diri sebagai seorang profesional. Minat kena tanam dalam diri sebagai seorang pendidik. Kalau tidak minat, dia tidak akan melakukan tanggung jawabnya dengan sepenuhnya. Jika kita ada minat, kita akan buat betul-betul ikut apa yang telah diarahkan oleh sana. Oke, yang kedua ialah harapan untuk bakal guru sentiasa meningkatkan kemahiran dalam pengajaran. Kita sekarang pergi kepada abad ke-21 yang lebih kepada digital. Jadi kemahiran untuk dalam digital itu kena ada. Menggunakan PowerPoint dalam mengajar dan menggunakan PowerPoint. Itu kena ada kepakaran, kena inovatif, kreatif dalam pengajaran. Dan untuk komunikasi perlu ditingkatkan. Untuk komunikasi lah supaya tidak menimbulkan masalah semasa menyampaikan sesuatu maklumat kepada murid. Itu saja harapan yang ada pada saya untuk bakal guru. Oke. Kita beralih kepada soalan yang seterusnya. Apakah nasihat yang Cikgu boleh berikan kepada kami sebagai bakal insan guru? Oke, untuk nasihat selalu ditekankan kepada semua guru ataupun bakal guru ialah sentiasa menambah pengetahuan dalam pendidikan, sebab dia sentiasa berubah ikut kemajuan lah. Jadi jangan leka untuk mendapatkan ilmu yang baru. Sentiasa perkembanganlah dalam sistem pendidikan, sentiasa menambah ilmu pengetahuan, kemahiran untuk berkomunikasi. Oke, itu saja. Oke. Soalan yang seterusnya. Siapakah yang menjadi inspirasi kepada Cikgu dalam bidang perguruan ini? Oke, bagi saya inspirasi saya untuk menjadi seorang guru adalah seorang guru yang menunjukkan kepribadian dia terhadap pelajar. Saya masa saya bersekolah dahulu, jadi dia macam ada
ada timbang rasa, dia ada mengambil berat kepada pelajar, mengajar pun dengan penuh sabar, tenang, dan penyampaian itu dia sangat terbaik. Jadi itulah inspirasi saya sebagai seorang guru. Saya itulah sampai sekarang lah yang selalu memberi semangat kepada pelajar, kepada murid-murid. Jadi kita tidak boleh lupa orang yang kita macam dia sebagai inspirasi lah kepada kita. Dia sentiasa meningkatkan kita punya semangat untuk terus berjaya dalam kehidupan kita ataupun dalam pekerjaan kita setiap hari. Oke, itu saja. Oke, terima kasih kepada Cikgu. Ada apa-apa lagi kata-kata dari Cikgu kepada kami ataupun saya sebagai bakal guru di masa akan datang? Oke, kata-kata yang terakhir ialah kita sentiasa bersemangat. Jangan kita lemah semangat. Dia bilang kebanyakan yang kita berani tanam dalam diri kita, berani untuk mencapai kecermelangan. Kita kena berani untuk mencapai kecermelangan. Kita jangan sia-siakan kita punya pengorbanan untuk terus mencapai kecermelangan lah. Sentiasa berjaya dalam apa kita buatlah. Walaupun gagal, kita kena teruskan juga untuk mencari penyelesaian untuk terus berjaya dalam apa yang kita ingin capai lah. Untuk bakal guru kita kena teruskan untuk mencapai apa yang kita ingin. Menjadi seorang guru haruslah belajar betul-betul untuk menambah pengetahuan. Oke, itulah itu dikatakan berani mencapai kecermelangan. Kita kena berani. Oke. Nah, itu saja. Ada apa-apa lagi? Terima kasih kepada Cikgu Chris Bedel. Wawancara saya pada hari ini telah pun habis. Soalan pun sudah terjawab. Sekali lagi terima kasih kepada Chris Bedel karena sudi diwawancara. Saya mohon maaf sekiranya ada kesilapan bahasa sebelum mulanya wawancara dan akhirnya wawancara ini. Dan terima kasih juga kepada Chris Bedel karena sudi menjawab segala soalan yang saya telah berikan sebentar tadi. Mengakhiri wawancara kita, ada kalanya kita bergambar dahulu.